Allahu Allah ya Allah, Allahu Allah. Alhamdulillah alladzi la yabqa siwah wa la yadumu illa iyyah. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, tidak ada yang kekal selain Allah Subhanahu wa taala. Kataba ala khalqihi al-fana wa hattama alaihim bidzalik wa ja'ala al-mauta lahum wa'idha. Dan Allah jadikan dan diwajibkan, ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa kematian itu adalah hal yang telah ditentukan Allah Subhanahu wa taala, dan kematian merupakan nasihat untuk kita semuanya. Fama min makhluqin ala wajhi hadhihi al-ard min hayawan aw insan aw min al-jan illa wa masiruhu ila al-maut, kullu shay'in halikun illa wajhah, kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Dan telah ditentukan semua makhluk yang diciptakan Allah, baik itu manusia, jin, hewan, semuanya pasti telah ditentukan kematiannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menyatakan setiap yang ada di alam semesta ini bakal punah kecuali hanya zatnya Allah Subhanahu wa taala. Fas-sa'adatu liman kanat hayatuhu fi ta'ah wa ja'ahu al-maut ala khairi halah, fadzaka alladzi kharaja min ad-dunya bi khairiha wa na'imiha. Dan orang yang mempersiapkan dirinya menghadapi kematian dengan memperbanyak amal taat, maka inilah orang yang akan meninggal dunia dalam keadaan kebaikan dari Allah, dalam keduduk kebaikan dalam dunia dan akhirat. Wa man muliat hayatuhu bil ma'asi aw khutimat lahu bi su'il khatimah, fadzaka al-khasran al-khaib alladzi lam tufidhu al-hayatu syai'a. Dan barang siapa yang menghabiskan waktunya hanya dengan maksiat kepada Allah dan meninggal dalam keadaan yang sangat buruk, maka ini adalah orang yang benar-benar merugi, tidak ada kerugian di atasnya. Waqad jaa fil hadits khairukum man tala umruh wa hasuna amaluh. Sebagaimana disebutkan di dalam hadis, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan sebaik-baik di antara kalian adalah yang panjang usianya dan bagus amalannya. Wal Habib Ahmad alladhi nahan fi khatam ila ruhihi الشريفة ممن رأينا فيهم تحقق هذا الحديث النبوي الكريم خيركم من طال عمره وحسن عمله. Dan almarhum yang saat ini kita hadiri, Al-Ami Ahmad, kita dapatkan kata beliau bahwasanya beliau termasuk orang yang sesuai dengan hadis Nabi Muhammad ini, yang panjang usianya dan melakukan mengisi waktunya hanya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa insyaallah min khairi ahli zaman bi syahadati Rasulillah. Dan insyaallah beliau termasuk orang yang terbaik di zaman ini berkat kesaksian dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana rahimahullah taala ma'a ma ya'mal min al-a'mal as-salihat katsir al-hirs ala majalis adh-dhikr lirrahman. Beliau selain melakukan banyak sekali amal taat, dan dia termasuk orang yang sangat perhatian selalu menghabiskan waktu menghadiri majlis zikir kepada Allah. Wa kan yasbir 'ala hudur al-majalis ma'a kibar sinnah wa tuliha wa mashaqqatiha 'alayh tastalidhu ruhuh bima yajid min halawati dzikrillah ta'ala. Beliau menghadiri dalam keadaan capeknya, lelahnya, sulitnya, dalam keadaan sakit, dia tetap menghadiri dan sabar ke majlis-majlis tersebut, merasakan kelezatan ketika mengingat dan mengagungkan Allah. Wa ya'rif kullu man qarab minhu wa 'amalu qimatud dunya fi qalbihi kam hiya haqirah wa yasirah wa saghirah wa la yaltafit ilaiha. Dan barang siapa yang dekat dengan beliau pasti mengetahui bagaimana pandangan beliau terhadap dunia yang rendah, yang hina, yang tidak ada artinya sama sekali. Tasharraf bi silsilat nasab 'azimah karimah syarifah tarbituhu fi akhiriha bi jaddihi al-a'zam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau memiliki nasab yang bersambung dari orang tuanya terus ke atas sampai pada puncaknya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabtalahu Allah taala fi akhir hayatihi bil amrad wal aahat liyarfa' lahu ad-darajah walhamdulillah ala ma qada wa qaddar. Dan beliau di akhir hayatnya memang mengalami sakit, dan ini tujuannya adalah untuk Allah angkat derajatnya ke derajat yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa qabla ashhur zurtu ila hadzal bait wa huwa fi maradih wa ra'ayt minhu asma anwa' al-sabr wal ihtisab wa 'adam at-tadajjur wa al-farah bima yaqdi Allah ta'ala wa yuqaddar, wa dhalika 'alamat quwwati al-iman wa 'alamat quwwati as-silah bir-rahman. Dan beberapa bulan yang lalu saya pun pernah hadir berkunjung ke tempat ini. Saya dapatkan beliau dalam keadaan susahnya, sakitnya beliau. Kita dapatkan dia adalah orang yang bersabar, tidak mengeluh sama sekali, justru merasa bahagia dengan apa yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, dan ini dalil akan kekuatan iman beliau kepada Allah Subhanahu wa taala. Ja'atuhu al-wafah fi hadha ash-shahr al-haram alladhi huwa shahrun yarhamullahu fihi khalqahu wa yukhaffaf fihi al-'adab 'amman yamut fihi li hurmati hadha ash-shahr.
Dan beliau wafat pada bulan yang mulia ini, bulan Zulqa'dah, salah satu bulan yang diagungkan Allah Subhanahu wa taala, yang mana disebutkan barang siapa yang meninggal pada bulan-bulan ini dimuliakan Allah, maka Allah akan merahmatinya dan meringankan azabnya dan mengangkat derajatnya. وقدر الله أن تكون وفاته وابنه السيد علوي في حضرموت في تريم. Dan Allah mengatur sedemikian rupa wafatnya beliau di sini, sedangkan anaknya berada di kota Tarim di sana. مع أن السيد علوي شديد البر لوالده وعظيم الاهتمام بشأنه إلا أنه قدر الله أن تكون وفاته بعيد عنه. Dan kita tahu bahwa Habib Alwi ini termasuk anak yang kita lihat begitu perhatian kepada ayahnya, berbakti kepada ayahnya, tapi qadarullah, Allah telah tentukan beliau berada di kota Tarim sedangkan ayahnya wafat di sini. وترتب على ذلك أن يصلى عليه في أكثر جوامع تريم وأن يكون له عزاء في مسجد الإمام عمر المحضار. Dan subhanallah, aturan Allah begitu hebatnya, walaupun beliau di sana, lihat berapa masjid di kota Tarim yang ikut menyolati jenazah almarhum Al Habib Ahmad, bahkan diadakan khatam juga di mana, di Masjid Al Muhdar di kota Tarim sana. ولو كانت الوفاة ولا يوجد أحد من أولاده في تريم ما بيصلحون له ختم في مسجد المحضر. Terus terang, kalau seandainya Habib Alwi nggak ada di sana, nggak mungkin ada perlakuan orang-orang Tarim seperti ini, sedemikian rupa yang begitu hebatnya. لقوة تعلق الحبيب أحمد بتريم قدر الله تكون وفاته والولد في تريم يكون سبب لكي يجتمع علماء تريم وصلحائها وعوامها والجمع الغفير يقرؤون القرآن ويتوسلون إلى الله تعالى بالشفاعة لروحه الطاهرة في مسجد الإمام عمر المحضار بن عبد الرحمن السقاف. Dan ini bentuk hubungan yang begitu erat dari Al Habib Ahmad almarhum ini kepada kota Tarim, sehingga begitu wafat anaknya ada di sana, sehingga akhirnya bisa dikumpulkan para ulama, kaum salihin, dan dibacakan Al-Quran, dikhatamkan Al-Quran, bahkan dikhatamkan di Masjid Imam Umar Muhdar bin Abdurrahman As-Saggaf. وفي تهيئة هذا له دلالة على أنه كما اجتمع له أهل تريم في الظاهر في مسجد المحضار اجتمعت له أرواحهم في الباطن تستقبله في برازخ الأنوار. Dan sebagaimana zahirnya kita lihat ulama-ulama, para aulia berkumpul menghadiri khatam di mana, di kota Tarim di Masjid Al-Muhdar, ketahuilah arwah mereka kaum salihin yang telah meninggal dunia juga menyambut arwah almarhum di barzah sana. وإذ قد حضرنا وتباركنا بالقراءة وبالختم إلى روحه عليه رحمة الله نخرج بالعظة والموعظة من هذا ونفكر كيف ستمضي أعمارنا وبماذا ستختم وماذا غنيمتنا وما هي النتيجة التي سنخرج بها من هذه الحياة الدنيا. Nah, saat ini kita hadir khatam pembacaan khatam Quran buat almarhum. Hendaknya kita keluar dari tempat ini mengambil pelajaran, ibrah, penasehat untuk kita bagaimana kita menghabiskan usia kita, bagaimana menghadapi kematian setelah ini. فكما نعتاد في حياتنا الدنيا نعزي في فلان ونحضر ختم فلان ونشيع جنازة فلان، سيأتي وقت الناس يحضرون جنازتنا ويعزون فينا ويختمون لأجلنا. Sebagaimana saat ini kita menghadiri acara khatam, tahlil dan lain-lainnya, nanti bakal datang waktunya orang-orang yang bakal berkunjung ke rumah kita untuk menghadiri khatamnya kita, menghadiri tahlilnya kita. ولو كان الإنسان كلما عزى أو كلما حضر ختم أو كلما صلى على جنازة استشعر أنها جنازته وأنها وفاته لكان حالته في الدنيا على غير الحالة التي نحن فيها من الغفلة والإعراض والعياذ بالله تعالى. Terus terang, kalau seandainya kita nih yang ikut menghadiri takziah, ikut menghadiri khatam, ikut menyolati jenazah, terus kita rasakan bahwa yang kita solati itulah diri kita sendiri, yang meninggal itu kita, maka terus terang bakal berubah keadaan kita menjadi lebih baik dan kita akan merendahkan dan menghinakan dunia ini. وقد قال صلى الله عليه وسلم كفى بالموت واعظا. Sebagaimana disabdakan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cukuplah kematian itu sebagai nasihat untuk kita. فالله يعلي درجات حبيبنا أحمد إلى أعلى المراتب. Semoga Allah mengangkat derajat Habib Ahmad ke derajat yang sangat tinggi di sisinya. ويجعل في وفاته شفاعة لمن في البرازخ وخير ورحمة تنزل على أهل الدنيا وأهل البرازخ. Dan semoga wafatnya beliau memberikan syafaat buat ahli barzakh semuanya dan membawa kebaikan untuk semua yang masih hidup di dalam dunia. ويخلف فينا وفي المسلمين بالخلف الصالح. Dan kita berharap agar orang-orang seperti beliau meninggalkan keturunan atau orang-orang yang saleh. ويبارك فيما خلف من الولد علوي وإخواته وجميع من الأسرة المباركة، يبارك فيهم بركة عظيمة ويضاعف فيهم مواريث أهلهم وأجدادهم الكرام. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati daripada ananda beliau Al Habib Ali, begitu juga saudari-saudarinya dan keluarganya yang dikasih keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. ويهدي إلى روحه من مجلسنا هذا رحمة يزداد بها قبره نورا. Semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat dari perkumpulan kita untuk beliau dan Allah
memberikan ampunan dan menambahkan cahaya untuk beliau di dalam ويجعل kuburnya. حياة البرزخ له حياة هنية سعيدة يتأنس بها حتى ساعة اللقاء في يوم القيامة. Dan kita berharap semoga beliau almarhum di dalam kuburnya mendapatkan kehidupan yang bahagia, kenikmatan di dalam kuburnya sampai nanti bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. اللهم إنه كان حريصا في حياته الدنيا على مجالس ذكرك ومجالس التعرف عليك فآنس روحه في برزخه بمؤانستك وقربك وتعرفه عليك. Ya Allah, sebagaimana beliau kami kenal di masa hidupnya, merasa enak dan nyaman ketika duduk di majlis zikir, di majlis yang mengingatkan dengan Engkau ya Allah, maka jadikanlah beliau di dalam barzahnya mendapatkan kenikmatan ketika bisa duduk di hadapan kehadiranmu ya Allah. وارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور. Ya Allah, berikan rahmat untuk kami ketika kami menjadi ahlul kubur. وارحم جميع أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati kaum orang-orang muslimin yang telah واترك كل دون واسأله السلامة من دار الفتور.